Санкт-Петербург имҩаԥысуаз Жәларбжьаратәи акультуратә форум тема хадас иаман акультуратә код аглобализациа аҭагылазаашьа аҟны. Зымҽхак ҭбааз аусутә программа шьақәгылан еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Афестиваль апрограмма акәзар, уи аҳәаақәа ирҭагӡаны, Петербург ақалақь ауааԥсыреи асасцәеи рзы еиҿкаан хыԥхьаӡара рацәала акультуратә усмҩаԥгатәқәа. Аусутә ҭыԥ аҿы иаԥҵан алшара апроектқәа рынагӡареи аиқәшаҳаҭрақәа анапы рыҵаҩреи рзы. Аԥсны сынтәа фынтәуп ари жәларбжьаратәи акультуратә форум ахала анархәуеижьҭеи. Акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа иазгәалҭеит, жәларбжьаратәи аҩаӡара змоу ари афорум аусура акыр шамҽханакуаз. 37 нызқь алахәыҩцәа, 14 хырхарҭа еиуеиԥшым, астолгьежьқәа, аиԥыларақәа, апанельтә дискуссиақәа, аспектакльқәа, ацәыргақәҵақәа ҳәа даара ирацәоуп, иара абри зегьы уаҭаауеит ҳәа уалагаргьы уахьымӡар ҟалап. Сынтәа имҩаԥысыз афорум тема хадас иаман акультуратә коди аглобализациеи. Адунеи аҽаԥсахоит, адунеи ԥхьаҟа ицоит, атехнологиақәа рҽырыԥсахоит, аха иарбан тәылазаалак, милаҭзаалак ирҭахуп дара ркультуратә код аиқәырхара, адунеи ҿыц иалагаланы, иахьатәи аамҭа иҳаднагыло аҿыцрақәа зегьы, акультуратә ҭынха аиқәырхара, акультура аизҳара убрахь ишԥадәықәҵатәу, ишԥаҟаҵатәу ҳәа, убриоуп нас иара афорум зегьы тема хадас иамаз. Санкт-Петербург имҩаԥысуа ари акультуратә хҭыс есышықәса иаднаԥхьалоит адунеи зегьы аҟынтәи акультура ахырхарҭа иазҿлымҳау зықьҩыла аекспертцәа, амузыкантцәа, арежиссиорцәа, актиорцәа, аопереи абалети разҟазацәа, ауаажәларратә усзуҩцәа уҳәа аӡәырҩы. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны аԥҵара 14 рзы Аԥсни Урыстәылеи ркультура аминистрцәа Ельвира Арсалиаԥҳаи Владимир Мединскии рнапы аҵарҩит аиқәшаҳаҭра, 2020–2022 шықәсқәа рзы аҩгангьы русеицуразы апрограммеи 2020 шықәсазы аусеицуразы аплани. Исҳәар сҭахуп, 20-тәи ашықәсазы акультуратә план анапы зҵаҳаҩыз иҳаднагало. Есышықәса ишымҩаԥысуа еиԥш, ҳара арҿиаратә коллективқәа рыла аиҭныԥсахлара ҟалоит, Аԥсныҟа иаауеит еицырдыруа атеатр, ҳара ҳколлективқәагьы рхы аладырхәуеит Урыстәыла имҩаԥысуа ақәгыларақәа, афестивальқәа. Иҿыцны иалагылоу ҳәа иазгәасҭар сҭахуп амузыкатә ҵараиурҭеи асахьаркыратә ҵараиурҭеи, убарҭ рҿы имҩаԥысуеит иааиуа ашықәс рзы амастер-классқәа, асеминарқәа, иара убас акультуратә сезонқәа ирылахәхоит абиблиотекақәа, уаҟа имҩаԥысуеит аиԥыларақәа. Есышықәса ишыҟаҳҵац еиԥш, акультуратә ҭынха адепартамент имҩаԥнагоит аконференциа иааиуа ашықәс азы. Анапы зҵаҩыз апрограмма далацәажәо Ельвира Арсалиаԥҳа иазгәалҭеит иара амҽхак шыҭбаау, насгьы ишазԥхьагәанаҭо хышықәса ирылагӡаны Аԥсни Урыстәылеи акультура хырхарҭала еицырзеиԥшу апроектқәа рымҩаԥгара. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.